Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Eh? N ni nya bia ka a suhuri Naawuni tiri ma ka ka n ti leei dahi shɛli nira. M ba lihi looya Haruna nima, looya Yusa nima, banima bɛ ba nim daa bi tɛhi ni bɛ naan ti leei dahi shɛli niriba amaa zuŋɔ bɛ ba ni kuli lihi ba bɛ suhu maarimi. Ka ariji man ti leei dahi shɛli nira. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. A nya a yɛn yɛtɔɣa shɛli maa, hal ka Naawuni ti kpuɣi tiŋgbani dahi shɛli kam ka a niŋ dahi shɛli nira. God has regretted in, in manufacturing you chinto. Naawuni yoli cham cham pam ni o ni nama maa. A bi mi nyin baŋ. Chɛ ma ni nyɛ bia ŋun ni niŋ dahi shɛli nira ka ku baŋ. A galagala ŋɔ na a fitiina ŋɔ ni be shɛm ŋɔ, Naawuni yi chɛ ka a niŋ dahi shɛli nira, a tɛhi ni Ghana ni ʒe din ʒe shɛm ŋɔ. A tatab ti ni damdi Ghana bahiri ŋɔ, a bi mi baŋ. Chɛ Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Awuraba a nini kuuya. Tia ka a nyu ka gu, ka ku tooi zaŋ tima ka n-kpaai nyu, ka kpaari bahiri a, awuraba. Wula ka yi shɛli ninkurugu ya ka a ti dɔn guli yi shɛli ee ninkurugu, ka a di a nyu tii ka chɛ ka ku zaŋ tima ka n gba kpaai nyu ka kpaari bahiri a wura. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Zɔri na yi sambani tia buɣ tia ka a kana ti ŋmari di dari. Buɣa yɛn niŋ buɣ tia dari. Naawuni deei suhigu na. Naa m ba n-dɔɣi ka m ma yɛli ni n kali ti ŋma dari maa ka ti tam kom su bia. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Eh, to today no zina. A bɔhi nyin kulim doo, a kuli doo ka biɛɣu neei ka a zaŋ tum doya, so bee m-bɔhi a. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Na ke ba, baka gane ni ba. A ku tooi taɣi balli n-yɛli ma ni n fama kpe yili ŋɔ ni, m puri Naawuni, a yɛli balli kam zuŋɔ n yɛn yɛli li mi. A mi bo? Kai, kai, sha sha sha. Ban ka di be a kana, so ka chɛ ka naa baalim waaba, waaba. A lahi chɛ ka dafa du ka yi chɛ. A lahi chɛ ka wurikɔɣu yi chɛ. Zaa yi, eh, si chɛ na. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Nyili ma, nyili ma. Ŋun dabili nyili ma. Di bala ka n na fiɛma maa. Di nuu na. Ayi, n dim maa dibaayi pahi. Di nuu na kani. Ŋɔ maa saɣisi o n na nyɛli. Ayi. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Yes, chinto for sale. Yes, chinto for sale. Yes, chinto for sale. Yes, chinto for sale. Nyini a gba moli ma je binyɛra maa ŋma. M ba, ŋɔ n-gbuɣim maa. A bi gbiri, a na bi gbiri. Wula ka ti na moli. Yes, chinto for sale. Yes. Ŋɔ maa, ana daya, ana daya. Pɔi, jaɣa n ni kɔha kampi dan taaya. Yes, chinto for sale. Yes, chinto for sale. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Ba yi yɛli yɛtɔɣa shɛŋa ŋɔ yaa, a ni yɛn zuŋ chinto man bia n doo zini m bala mani mi o soli. A ni yɛli ni ti ka lahiʒibu ka o sa ti nyɛ sɔhibiɛɣu ni bia ŋɔ maa bee sɔhibiɛɣu ni noo maa. A yi yɛli yɛtɔɣa shɛŋa maa, man na ʒiri bihi zahindi zahindi ka chinto ka n ku dɔni gom puuni n-nya alaama shɛli din yɛn wuhi ni o sani ti niŋ dahi shɛli nira. Di zuɣu ku chɛ ka n kuhi o, n yi bi kuhi o deegi n liɣiri. N sa ti bee m-mali liɣiri, m mi bee m-mali ŋun chinto o bi kuma bukaata shɛli. To di zuɣu n yi kuhi yaa, din mali anfaani n-gari ni n yɛn ti kɔŋ ziŋ ka kɔŋ dua. Chinto kɔhibu 1 and 2. Chinto for sale 1 and 2. Yalamba. Yurilim zo Muhammad William la. Yalamba. Ŋun na yaa maanila shii maa, maa mi gaashee ŋun chanimi ni o bɔhi. Bɛ ka n daa yɛla baŋ toora yɛltɔɣa, man toora yɛltɔɣa. Ai! Man toora gaashee timo, o timo saŋ lan kuli. Di zuɣu. O chaŋ saŋ lan kuli. Gazia. Kpankpa. Gazia. Gazia. Gari ka tiŋ dam. Gazia. Gari ka tiŋ dam. Gazia. Gari ka tiŋ dam. Yɛŋɔ yaa. Kpankpa. Di nini chilla lani m-bala. Ŋun yɛli ni o nini bi tiɣi ya ŋɔ niriba zaa maa. Yi teei man toori yɛla boo? A yɛli kari ka tiŋdani dama m bi teei yɛl o. N yɛl o yaa tim o saŋ na n-ku yili. O mi tima. Bee ka man toora? O mi tima lahibali ni di dammi polo. Kpaŋkpa, ti chɛli yɛtɔɣa gbali. Jɛmaa tuma m-pali bee saha kani? Ya saha kani m bɔri ni ti naagi ka chaŋ bee bɛ sayi yiɣisi la yi kpe na kuli biɛɣu ka bɛ sayi yiɣisi m bɔri ni ti chaŋ. Gafara ya gashi. O yihi napɔŋ yinga o yihi nudirigu bɔɣu maa bahi. Tuma maa yɛn tum maa. Di piɛɣu. Di piɛɣu. Viɛla. Kuhura. Kuhura. Kai! So yɛn yɛli. Lafiya Yawɛ ni niŋ buɣu bɔli. Di zuɣu ti ku yɛn dila vari dama ti sɔɣimi kamana n dee yɛlimi ya duu dɔɣu ka ti ni daŋ kɔhiri. Di zuɣu gashi n dee suhira mani ka chahi maŋ toora gari ka tiŋ damdi n-dee kɔhi paɣa ŋɔ. I niŋ yɛda? I niŋ yɛda? Yɛda beni. Kali! Chana za su ŋɔ tiri pɔi. Maa ʒiya yɛn sɔhimi ka gari ka ti dam kana gbaai ma ka n yaa dii ye ka n yaa tumdi n tumdi shɛm gari gbaari Kana n no bin yoli zuɣu sɔŋ n ku chaŋ ni o laa baba ba ba biɛhigu Mira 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 o ku faai n bibgiya n gbaaya o ku faai o ku faai o ku faai o ku faai o ku faai. Bɛ bi nyɛla. Man ni zo. Yaɣa yɛn zaŋ chaŋ luɣuli kam di bɛnimi yi polo ka yɛn zaŋ kuli a ku gari kpɛ di bɛnimi ka a gari kpɛ di bɛni. Dɔm ti mini ba sa ku bahi yiŋa. Kaman ti mini ba sa ku bahi yiŋa. Ka biɛɣu ti neei ka bi kani. Ti zo da tiŋgbani wa ni zo. Ni zo. Hali ti sa ku ʒiya. Man ku tooi bɛni. Ka di kana laɣim. Zaŋ chaŋ yuŋ ti chani ma ni kani. Ŋun ka yɛ zabiri ŋɔ chaŋ ti paaki wai n din gbaai bini ti suhi bini yaɣa yɛ zabiri ŋɔ kpɛ wai n banim looye n banim ye ŋun ti ma ye n din gbaai bini ti suhi bini ye yɛ zabiri ŋɔ ŋun ye n banim ye wai n zabiri ŋɔ ti ye Mantura Salima Nagarkatundam Kautumne Yung yimalante zibra dabiam nole Ami an piarngoma ane biabe. Ka n bia bɛ o ŋahibu sani zuɣu dabba n biɛni kankana de ni ti puhiba n ma bia n bɛ o sani to ni kanna n ku nyɛla niraba ni ku pun pun ʒiya ka n paai kpɛ ŋɔ maa na gba n ti nyɛ paɣasari bihi ni ku tabi tabi n ʒiya nambo ʒiya yɛltɔɣa bili niŋ n nyɛ ŋɔ. Nachimbihi ata n-sa dɔni yuŋ la ka bɛ yiɣisi di ni taali m ba Mahamari yiŋ m-be Muniiro ni m baabila yiŋ m-be Sibiro ni Wurishɛ Naayili m-be Wurishɛ Naayili ŋuni? M-be Fushɛni. Woi Naawuni! Woi ka bɔ n-yɛla nti nya ma ŋɔ? Yili maa ni ka m mi kanna maa. Lala Fushɛni maa m bia dɔɣiri o m-bala. To ŋun mi gba kpimi. Woi Naawuni! Manu toya. Nana Fatima. Jami, abu maga mama mi kariyo mo anu so ka ko ko chim nga za. Amila. O ba mutum masaflugo. An zo ma min tola yupam. Zo mi kan yer mo anu so kane. Ko maga ma kan lerga ka to. O me bo. Ma. Jami mama ma na mama ma. Nyin paɣa ŋɔ, paɣa n-nya bɔɣa bɔri mɔɣu ŋɔ ni ka bɛ ti tumla tuun shɛli bɛ ni yɛn tuma ŋɔ maa. Eh? M ma n-tim ma yili o ni a yi laɣiri deebu ka n kanna ka n ti yiɣisi maa n-fali o. Ka bɛ fa a laɣiri ka lahi tuma tuun shɛli ni bɛ yɛn tuma ŋɔ. Eh? Ka nyin paɣa ka o bi chɛ ka doo pahi a zuɣu, kpe ni yili o ni a yili mɔɣu ni n-nyɛ li. To pumpɔŋɔ palli ka a duma Naawuni n-yu ka m birigi yɔɣu ni. Iri ka yoma ma di din kamna giŋgilangaŋ. To pumpɔŋɔ ŋuna soli m-bɔŋɔ. Tini kani ka a yina? Yɔŋ. Kula ti yiŋɔ yɔŋ ŋɔ. Tɔ, ya n-ku yiri ŋɔ na yi ya maa m-bɔŋɔ bee ti ya maa m-bɔŋɔ. Di zuɣu paɣima, paɣimiya kulima. Ŋaba din sulli n ku tooi guli laɣiri n yi bi gbubi laɣiri maa kuli m ma ni guma. Ama ni bɔri di zuɣu ni o ku nya binshɛli din ku zo n-tɛla ŋɔ. N ku tooi paai, n ku tooi kuli nya. A lahi nya laɣiri maa. Tusaanu. Tusaanu n-nyɛ li. Maa ya ni tusaanu. Zaŋ kuli. Ŋaba na n dɛn so. Ŋaba ka paɣa n suba tin kan ka yina. Yɔŋ ya pala maa ka n yina. N be. N suba ka yina. A bɔrila laɣiri a bɔrila laɣiri bee a bɔrila n yuli? N yuli Mahamadu. Ŋaba na n dɛn so. Nyin ka ti yɛri maa. Eh, foma. Gadama na. N bɔm ni n yɛla. N tiɛha yi ni yi ku ʒiya. Yi tabi ma ni n ka yi doli tura. Yi niŋ hankali ni ku nyɛ shɛli n bala. Hali o bi mi n yuli maa bolibu gba. N ma ni m ba n bi ti bɛ maŋ jilima. Di ni tahili ka ti turi ba maa. Bɛ yi di ti bɛ maŋ jilima ti naan ku tu ba. A bi nyɛ bɛn yihira binsabila ni ka a diri ŋarima. Ka ti zɔrami. Ti zɔrami ka ku tu. Kamani ti zaa ni be ya ŋɔ maa, so bi zɔri o kpee. Ai, ka so ŋun zɔri o kpee. Ma ni bɔri ni n yɛli yɛtɔɣ shɛli, man bi zɔri so. Amaa Ka so ti yɛn zɔri a mi. ʒiya, kamani ti yɛn ʒiya ka yi turi yi tab maa nima, di bi niŋ. Ka ŋun nya ka ku tooi tu a? Piɛri maŋa pam na ti yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Nyam sheeje. Nyam daan tuuri n-wa. Bɛ yɛli yɛtɔɣa ka kumbaagi a maŋa ka. Sheejenim n-nyɛ ya. Sheeje n-nyɛ a gba zaa sheeje. Ka nyɛ daan tuuri wa ka. Ka nyɛ sheeje n-nyɛ a gba zaa. Nyam sheeje. Nyɛ so ni tiri N saha ka hankali ka zɔra. Zalma. Ya ŋɔ ni m-bala maa. Ya ŋɔ ni m-bala. Ma. Chɛli ba. Chɛli ba. Kulima. Chɛma. Ni yɛla ma. Chɛma. Bɛ zaɣ bɔbigu. Di ka taali. Di ka taali. Kulima. Kulima. Ŋmaligi ma. Ni yɛla ma. Kulima. Yini ma ka yin ma ni pa so na kpɛŋɔ maa ka bia yuli yi bu yɛla n ti o maa nyin ninvuɣu so ŋun ʒiya n chuɣuli maa nangbani furila a ma nyɛla so yaa ma ti mini a ma n bɛ dinni ti mini a ma n bɛ dinni a ma ŋun tuun biɛri saɣa yinga yinga nyin bia ŋɔ a yi baŋ a ma tuma ni nyɛ shɛli gba o yi lahi tooi kom ti a kum gba bɛ di ti o mɔŋ saɣim ka a di shiɛgɛ ŋɔ shiɛgɛ n nyɛ a nyini chɛma Gari ka tiŋ daŋ. Ka yaɣa man toori kpalim. Man toori yɛla maa man biɛhi limi di o mahi maa li di bi ŋmani di bi ŋmani o bɛ ti ni. Ti garila mani. Di bi ŋmani man toori bɛ ti ni. Saha shɛli mi o mi niŋdi binshɛɣu yi ka a suhu tira ni kaman yaa ti yihim o ti ni ka tum ti tuma. Wula ka a be shɛm maa saha shɛli kam ti yɛn nyam busim yɛtɔɣa wula? Wula ka a labisi niriba nyaaŋa shɛm maa? N nyɛ kuɣa ti je gbaliŋ n nyɛ kuɣa saha kani ti ti saha kani. N je Zuwairu dapali maa n-kuli tuhi ma soli ni n yiŋ ka o kanna maa ni bɛ tim o mi na, ma mi lan ŋmali. Nyam yɛtɔɣa yɛtɔɣa kpaliŋkpaaba. Ni o ku tooi kana, ni ti kana ti wum ni di nyɛ shɛlikam zaa, ti ni tooi tibi li. To, di bi galim. Ee, alaafee mi ka n laɣim ya maa gari ka tiŋ dam. N nini taɣi a pam, nyin gari ka tiŋ dam. Di zuɣu ka saha shɛli kam n yi ʒiya m bɔri ni a baɣi ma. Lala ŋuna. Ka chɛ man toori ŋuna a malila a ni yinsi shɛŋa ka n zilisira. Ka n zilisira. Ee, kpatari bɔɣinima. Bɛ ŋmɛ kuŋ ti na ni ti kana yuŋ ŋɔ ni ti mini ba malila ʒiya. O kpatari bɔɣu. Di ŋmanila a na mi yɛli ma bɛ yɛtɔɣa. To deei ma ka n vuhi. Di mi ni kana ti niŋ shɛm maa, yuŋ ŋɔ m malila sangali bibihi ni n vuligi n ku tooi chaŋ. To ka n yɛli mini kpaliŋkpaa yi chaŋ ti n tum lala tuma maa. N nyɛ ʒii maa ni yɛn ʒini shɛm. Di yi nya binshɛɣu kam zaa, ʒii maa yi ʒini naagi, ma di yi nya binshɛɣu kam ni wum bee ŋma ʒiri. Maa pun yɛli ni a nini tiɣi ma. Nini tiɣili ŋun dee ni biɛri ŋɔ guna, nyin chɛ ka a so ʒiya. A bɛ ka kpa tari bɔɣu. Ayi, ti ni chaŋ. Ka laa maga ʒiya, a nini bi tiɣila mani. M pun yɛli ya n nini taɣi a maa, a malila anyinsi. Kuli wuhim ma a ni mi kuli tim ma luɣ shɛli polo. Ka n chaŋ ka n ti niŋ laa. Man toora pahi n suɣulo di a bo yɛtɔɣa bihi na chandi ŋɔ maa. A nya lala bo? A yɛmi ni a nini bi taɣi maa. Saha shɛli kam ti ti mali lala chandi a bɔrila yɛtɔɣa bihi. Di pala n nini bi taɣimi. Maa mi ku laɣindi laɣingu a malila ŋun yaari ka a tamda. Di a yɛn yaai ka so tam. Magaʒia, nini tiɣili maa bi yi shɛli na man toori nini zɔrila nambɔɣu hali bini ŋɔ mi ka nambɔɣu zuɣu. Di ka nambɔɣu zuɣu bɛ ni tooi dɔɣi bia sɔŋ zuɣuri ka a ŋub o zuɣu ka di nambɔɣu nyɛ dini. Nira yaa kuli yɛn kɔrigi jabili maa ka bi lan kɔrigi o maa, di din chɛ ka Ka jabili maa ŋun nimdi ŋuna ti daa chihirila ŋ-ŋub. Di garila ma. Ka nyin daa niŋ wula pukɔri? Ka a daa bi nya o ni niŋdi shɛm. Bɔ o daa niŋda? A yiɣisim ya chɛ ma. Ti ni chaŋ ti paai kpaliŋkpaa. Di nya binshɛɣu kam. Ti ni chaŋ ti paai o. Ma dee n kuli bi chaŋ gba ka yi chaŋ, m mini ya zaa m-be nimaani. Lala ŋuna, yɛlimaŋli ŋuna. Di zuɣu chamiya, chamiya, ee gari ka tiŋ dam. Chamiya ka n chani tuma ni. Din dee nya binshɛɣu kam. Kpaŋ a maŋ ka yi nya kpaliŋkpaa maa woo. Amaa yuri maa bi beni, bari ka bia m-bayi shɛm. To, Mantoora, Mantoora, o yaa je su shɛm maa, kamina, Mantoora, kamina. Ee, ni yɛli ma a mi gari ka tiŋdam nini tiɣili ŋuna. Ee, Dagbaŋ kpamli ni kun duhi yɛlimaŋli yi ku za nyin zaŋ ti o n nini tiɣi o ka taɣi a gba zaa. A ni niŋdi binshɛɣu ka n nini ti yi taɣi a saha shɛli kam ti yi ti boli boligu a kpalindila nyaaŋa. Ti mi tuma ŋɔ maa di je lala. Ka o ni pun yɛli maa ka bɔri nambo zuɣu. Yihimila a suhu ni, a wum ya bo, ka yihila a nambo zuɣu maa a hankali puuni, ka dol o ni doli napɔŋ bɔɣu shɛŋa maa, ka a nya nya ti yɛn tum tuma maa shɛm. A wum ya bo, chamiya ka kana. Dee, Magaʒia, ti ni tammi gba ka yɛli maa, ti ni daa chaŋ zoli zuɣu la, n-sabili la miri daa dola kuna. Chama din paai gana, yi chaŋ din paai gana, a wum ya bo, chamiya. Naawuni ni tin ya saha, ti yaannim ni zani yi nyaaŋa. Maŋtoora ni daa chaŋ o saŋ maa kuna ŋɔ maa, hal ni zuŋɔ niŋgbuna na bi niŋ o nyaɣisim, dama tuun kara ka o daa tum nimaani maa, ka di bi viɛla ni o daa tum tuma. Mali paɣa be li, paɣa be li, paɣa daa tum tuma. A nya chani ni shɛli mi ti ni yɛn chaŋ ŋɔ maa, nimmohi chani din bala maa. Ti mi warinim maa, ti yuri maa bi gbarigiya. Magaʒia ŋun mali wari kpiɔŋ, di zuɣu ma ni nya li shɛm yaa, ti daŋ o tooni. Bee ŋuna gaʒia? Yɛda beni. Yɛda beni. Sal beni. Tɔ. Sal beni. Shɛmiya. Sal beni. Mantora Salima Kadundam Oi. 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 Mba. Mba. Wula. Oi. Wɔn A doo ŋɔ n mi binshaɣu din soŋa ya ŋɔ bi kpahinima ni ya ŋɔ sonima bana n niŋ a lala maa bɛ mi sonya ka ya ŋɔ ka n zoro bi kpahimi ka ya ŋɔ ka n zoro di lahi bɔri ŋun duri zuɣusaa sɔŋ a mini o n bala ni wula n bi zori so sonya ka ya ŋɔ ka n zoro ni bi zori bi kpahi so. Eh, Majiro. Na. N yɛn yɛla a nya a ni be sambani polo n-zabiri zab shɛŋa maa eh? A nyɛvuli bi waɣa. Daarambili ti bɔri sheetɔɣani sheetɔɣani kpim m-bala. Wula ka nyin bi luɣili shɛli polo ti ku damda di pa nyini luɣili kam zaa nyini m-bala wula eh? To a nya zuŋɔ ni yɛra maa ni yɛra ŋɔ m-pahiri buyi doo dirila buta di ti lahi pahi dibaata buta ka a yɛn yɛli a li a ni nya ni yɛn niŋ a binshɛɣu maa ni a tibili ŋɔ bi wumda bɔ sheetɔɣani m-bala ka a chani zabira ya bɔ ka a mala chama Ma. Ni wula? Ɛhɛn. Man di bɔri ni n bɔhi la yɛtɔɣ shɛli. Ma a mali tim? Yaa mali tim? Tim. Yɛtɔɣa bɔɣa bɔhi ŋɔ. Ni bɔhi yɛtɔɣa shɛli maa n bɔhimi yaa mali tim maa. Tim kula. Bɔ tim. Yɛtɔɣa bɔɣa bɔhi ŋɔ. Majiru. Majiru. Ma. Majiru. Bula ka n bola maa. Buta. Majiru n dim nyaa. Majiru. Ma. Yɛn dim nyaa fa. Ka bi duhiri ma ka a filindi ma. Ka bi duhiri ma ka a filindi ma. Ma Naawuni zuɣu ka n yɛli ŋuna ma ni zabiri shɛli maa m mi ka a ka tim a ka tim di ni nyɛ ni zabiri laa maa ma mi ka a ka tim. Ka ka bɛ booni sonya so beni n zabi a zuɣu domin m ma nya. So beni ni a zabi. M ma nya. To amaa yɛn yɛli a mi m mali tim niŋ ka tim. So n yɛn nyɛ ma bee ka so n yɛn nyɛ ma. A ni baŋ. Chamiya. Zaŋ a yɛla chama. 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 Majiro m mali tim niŋ ka tim a paai ku baŋ a tab ni saai a daba la ka a tab duhiri ma sambanni ka a filindi ma. Wai Majiro wai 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 Majiro wai fami ma pa Wula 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 Majiro ku she dir fiye ko ti yiɣilo Ai wula bɛ wai kube wai kube ai bɛ shɛli ka o di m pahi ai ka wula Nyima Nyima bolle ti mo eh nyima keme na keme na Bami Bami ai sorry M paɣa ya zuŋɔ daba ayi ti bi lan tooi deei n birigi ha. Naawuni zuɣu Naawuni zuɣu Naawuni zuɣu. Ka a chandi maa n daa chaŋ maa. Naawuni zuɣu ni suhudoo beni. Na. Na, yang nima. Na. Kayan dawoya. Gafara. Gafara. Yaba. O a ni biso ŋun be ŋɔ ha maa. O n so boro yɛtɔɣa pam. Mɛrama, dimsiri o chaɣ nyaaŋa. Wula a mi mi. Mo o yɛla ka o yɛtɔɣa ka n daa yɛla. Ka nyin bi yɛli amaa ja a mali fo waɣali o yaba. Chaɣ nyɛ o kankana. O to nyin nyɛ mo kankana. Ka nyin bi yɛli a mi o. A bi chɛ ka n tum gaya. Alaafee. Alaafee. N dee sɔɣimi ka yɛli ni bini maa laɣiri maa a ni daa zaŋ shɛli n-ti ma maa n na bi nya li mi di zuɣu n-chɛ ka n na bi zaŋ maa. Ai! Di zuɣu ka a ku boli ma maa? Di zuɣu ka m boli ma. Man daa taami, man daa ku zaŋmi ti a. Laa? Man daa ku nyami ti zo paɣa ka je a domi a daa yɛn naa ku tooi kuli yiŋa. Di zuɣu ka n daa ku zaŋ ti a maa, di zuɣu di paya n daa paŋ a mi. Oya gɔri. Naa n-deei n suhu. A yɛn be maa Naawuni. O daa faai ma m-bahi kpe hali ka ti ma laɣiri. Naawuni zuɣu nimaani maa ka n suhu ku tooi ma hali. M mi o mi ni yɛn niŋ shɛm maa. Lala. N suhu bɔri o mi. Naawuni zuɣu. Ka a bi mi a yɛn niŋ shɛm yuli? A ku puhiri o mi. Laa. A ku nyo a puhiri o mi puhibu kɔŋko gba o ni baŋ ni kaman a suhu kpe o ni. To, di ŋuna. O ti baŋ. Ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Ka o gba zaa suhu kpam. Ni yɛn yaa puhi maa, n di bɛya ni a nya o nyin di puhi o. A puhiri o mi ka chani o yiŋa. To. Di saha o ni baŋ ni a suhu n-gbaagi o. Di zuɣu ka n bɔri a yɛlli maa hali ka yɛltɔɣa ka a pahi ma ni. Di zuɣu man gba zaa ni chani ti kaari o biɛligu. To. Bɔri, to saha ŋɔ ni yaa kuli yiɣisiri bahiri nyɛ zuɣu ka pa ni a deei a yaa niŋla ka a ka a duri bili firi a ni ku kahigi. Ka ningbuna maa be wula? Ai, ningbuna m-bali mali ma, man bi biɛra, wari ŋɔ maa, maasibu ŋɔ maa n-kuli kpɛri ma. Ma din ka n yɛ shee ka o yaa niŋla ka a ka a duri bili firi maa. Ka o ni kahigi ka pahi lala o yaa ni doli. Yaa ningbuna maa be wula maa. Yuŋ la tinsa chaŋ zoli zuɣu di ŋmanila Sagondi fabirila. Oi, Tori zuɣu ka Ningbuna dii bi niŋ ma nyaɣisimbu. Di pala barigu n-dii nyɛ. Ma man sa kuli valila bɔhim a bia ba ka deei ka che ka bɛ niŋ buɣim bili baɣili ma ka n dɔni. Ka wai. Matura kai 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 akai. Ai, ma nyɛ daa pun ʒila a barigu yi saŋ na. O saŋ maa yaa, shɛhi daa nya. Matura a daa tum tuma. Nyama, wɔɣira maa bɛ ninvuɣ pia ni anahi n-daa ba bɛ zaa gili. Ma din daa dii wum ma shɛm maa. A ba man toora, bɛ yɛli ni saŋ maa mali ninvuɣ kpɛma pam. Bɛ ni di wɔɣira yaɣiya. Ka paɣa kura ti ku ŋuhira. A daa tum tuma ti gba daa tum tuma yiŋ ŋɔ. To chɛla, chɛliya fula ka ʒɛm maa. Din tahi ti maa na magaʒia nimmohi n-tahi ti maa. A bia Jamila, a zaŋ o ma ti doo ka bi lan ti ti tibili. Gari ka tiŋ da. Niŋ sanga fura. Haba, a bi mi ka ti bi niŋ li. Eh, to ka wula ka yɛn yɛli? Ayi. Maa mi ni n ku zaŋ Jamila ti doo ka bi yɛli ya. Banim nyɛ n saawari maa mi. Din chɛ ka n yɛri maa yaa Gaʒia wumda, a chiri dapali mahabila zaɣ ŋmaa ŋɔ ka a chiri yili o dapali Yi ti bili kuli maa. ŋɔ soli dee m baa chiri. To, o dapali maa. Biɛɣu kam n yi chanila jiŋli ni Jamila beni, ka n yi chaŋla yaɣiraa o be nimaani, yi chanila dari ni o be nimaani. Man ti bɔhim man toora, ai man toora. Bia ŋɔ magaʒia ŋɔ zaŋ o mi ti yili ŋɔ nim ka bi lan ti ti tibili. Man toora ŋɔ yɛn o bi baŋ ma kai chaŋ ti kpuɣi napɔŋ n chaŋ ti niŋ bɔhigu niŋ o noli ni n wum di binshɛɣu din beni. Dama ti ku tooi nyari nala ŋmaa ʒiri magaʒia. N yaɣi ʒiri, ai n yaɣi ʒiri. Man toora, a bi nyari o yili maa. Tin daa yaa chaŋ bɛ zo bɛ lɔŋ ni ka pun lala. Man daa kuli tabili chani ha maa ka bɛ gba zaa ni yirim ka n daa tabili bɛ tiŋ maa ka bɛ gari. Bɛ daa bi yira ka m paɣiba ka bɛ gari. Jamila mi o bi yira. Bɛ mi ka Jamila yira. Ka ʒiya. Ma mi nyari Jami. N ŋɔ yaa chɛla gari ka tiŋ dam. Daa ʒiya ni yɛn chihi ti noli ŋɔ. M bɛ chihi noli man toora. Ti ni yiri yuŋ maa. Daa ʒiya a ʒirila Jamila yira. To bɔhim ma. Yaa la bɔhim ma. Ai. O niŋ bo zuɣu ni baŋ ni yɛn kpɛri puuni shɛm. Ai. Dama yi mi ka yuŋ ni wuntaŋ ni mini yɛn tumda. N ku tooi yɛn tum tuun shɛli ka yi kari puni. N yɛn zaŋ Jamila ti doo banim yɛn gari tooni. Jamila daa mi Ka ʒiɛma mini yɛlli ŋɔ maa, a chiri ma, a chiri ŋɔ ŋuna o mini o balibu zaa man ku jɛla bɛ yɛlli nti tabili o yɛlli kam. Shɛli kam bi kuri ma suli ka o lala o dapala ŋɔ maa. A chiri n-nyɛ ŋuni balli o dapala ka ti a bia ti yɛn kpe yili maa ni. To ma Wula? di ka n yɛli maa yee. Man bi mi. A ni o yin kana ti yɛli ma maa, a yi bi cham ka n baŋ maa. Ti ku baŋ ti yɛn kpe di ni shɛm. Ya ti ku baŋ ti yɛn kpe di ni shɛm. Ai. Ai. Ka kaman A mi, a mi yi je ni Jamila suhusaɣim, ti ni ku niŋ li. Kpalinkpaa di niŋ nyin nyam o yaa o chɛ ka ti nyɛ taba n ti bɛ yi ti ko n ʒini la biɛlifu ŋɔ ka deei ka baŋ ti yɛn niŋ so Ti ma ka di tooi tooi ti kpalinkpaa ai ti zaaha ti zaa to garima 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 chɛba man tora deebi tooi tooi ko ti ma ka ʒe ni deei tooi chɛba la ya yiŋ nima zaŋ tooi ko di dii bi zoomi bin pilli maa kɔŋko. O yaa yihi nana maa zaŋ ti kpalim kpaa. O yihi ti o. Fiɛla, O yihi ti galim o. a luri bin pili maa. Oi! O yihi ya n-ti o. Bia ŋɔ maa shee ti ti kpa. Eh, a bi yɛl o ŋun bin pilli maa ka o ti tahi. O mi o, o bi mi. Di chɛ ka o di na ka a yɛl o puli ba. Jama, yi chɛ na yi yɛli ba. Garima. To, n kpɛmina ni n ti zaŋ a bia Mahamari kɔmpilita. A yi bi gbaari Mahamari napɔŋ ka o kpɛrina n yiŋa bee ka n nyari o shilinshiya yiŋ sambani ni bibata. Binshɛɣu din ti doli di nyaaŋa nyin yihi ni n daalahichi. N kamina ni n ti yɛla yaa dim suhuri yaa gbaai ma a ba lɔɣu maa n-lo ka mirigi a nina n-kpa di zuɣu n-kpa o zuɣu ka n gba gbaagi m ba nuu ka baŋ biɛɣu ni nyɛ o ni yɛn ti niŋ shɛm. N yɛtɔɣa kpalim paai n ni shɛli m balinda. Binshɛɣu din mi chɛ ka m balinda maa n je binshɛɣu din ti doli di nyaaŋa ka di yɛn niŋ a saani bee ka di yɛn neei di zuɣu ka n kana ti yɛli a. Man pun gbaala m ba lɔɣu, nyin gbaai n lahi ba nyaŋ. A na mi nyɛ m bia maa yiŋa. A na mi nyɛ m bia maa a A na yiŋa. ʒi n-nyɛ o a n yiŋa ka ka a ti yaa gbaai m Yɛn ŋɔya, a bia n-kanna yili ŋɔ, a bɔri a kuli nyin bɔhim o, ka n kari o yili ŋɔ, man pun yɛl o ya man bi bɔri ya zuliya n-yɛl o, man kari o yili ŋɔ. Dinzuɣu man pun gbaai la m ba nyaŋ n-sɔŋ ka ŋmar o, o napɔŋ bi duri luɣ shɛli. Dinzuɣu yɛlim la a bia ni o dim suhuri ni o lan kana yili ŋɔ. N-ŋɔya, n gbaami m ba nyaŋ. A pun bi bɔri a bia mini m bia. N zuliya viɛli bee n zuliya bi viɛla? Ka n yɛtɔɣa kpalim kpaai ka n zaŋ li tiri a ŋɔ. Nyɛ binshɛɣu din ti doli di nyaaŋa nyin yihimi n daalahichi ka sheetɔɣa ni yɛtɔɣa n-nyɛ li. Ka sheetɔɣa ni yɛtɔɣa n-nyɛ li. M bi bɔri m mini a yɛtɔɣa. M bi bɔri ni m mini a yɛla kpɛri taba. Din ti doli di nyaaŋa ka nyin yihimi n daalahichi. N mali yɛtɔɣa shɛli tiri a Naawuni ni sɔŋ. Naa ni ti laara. Biɛrim maa yaa din pa bia zuɣu. Man ni kuli nya a bia ŋɔ din dahin shɛli ka o dundɔŋ ŋɔ ni, man ni kuli nya o, n yɛlila m bia yɛn bi bɔri ni o lan kana yili ŋɔ dama m mi a fitiina yɛla, m miya ka a shintaŋ bi kpɛri duu yira. A ni jɛni a kpɛn yɛla ni shɛm tum asiba la hal ni zaawuni ŋɔ, kaman bɛ bɔri ni m min a yɛla kpe tab ni, dama m mi a fitiina yɛla. Zaŋ a yɛla cham ka chɛ ma m bia zuɣu. Ka fuli o gba. Azuri ah nyini n maya ka lee n kuli yɛn zu nyaanga ka bi zori dabiɛm chɛma chɛŋ ti pahi a tabi zuɣu a tabi pun bɛ dinni Naawuni yuma ni di ni yɛn niŋ shɛm n ti nyɛ bipuɣimbila n zaŋ pahi bidibisi ayi ŋɔ zuɣu di di muɣisiri ma mi ashee Naawuni kuli yɛn pihimi ti ma n yaannim pihi ti ma shee je dab kparili bɛ ni ti lan zuri niriba nyaaŋa ka nyini lan kani ŋun nyaaŋa ka a zura nyini m-mali hankali naan baŋ ŋɔ daa na yɛn yibu ka pa ni mani a mi ka yibu na pahila nti yɛn zaŋ Yuŋ yi mali nti zibira dabiɛm noli. kpɛri ŋɔ maa a ni biɛɣu bee. Soyene. Naa. Eh, a ma chaŋ o gɔrim maa. O chaŋ ya, o ya ni o chaŋ kuyili ŋɔ ka kana. Wai. To o chaŋ na ti niŋ gadama maa zuɣu o bi lan chɛbisi ma. Ah. Paya kum mali gadama ŋɔ. Man halli maa man bi baŋ di soli. Biɛɣu ku ne n ku jɛri jiriŋ la man bi baŋ o halli maa. Man bi bɔra. Ku ne yɛltɔɣa la yaɣa. Ka maa mali ŋɔ bɛ? Ŋma yoori gari ka du. Maa mali bɛ ni? Maa mali o? Naam. Ka maa kɛ su duu la. Maa ko dɔɣi. Wa o ku ŋɔna di mala nyɛ dɔɣi. Mama ya nɔ la tɛ tɛ ŋa gadama ko chaŋ. N baawula. Ni bɛ ka yɛn bɔla paɣa ŋun mi jaami paɣa maa bɔnima maa nyini ka o yɛn bo o ti. Bia nyini ka o yɛn bo. To naŋgban kpɛni ka ti niŋ ka o yi chaŋ kuli maa o bi lan chɛbisi ma. N ba ma n pa shɛli n ma bɔrimi ni n ʒiya dakolim maa. Wai di ku tooi niŋ lala di ku tooi niŋ lala a ʒiya ŋɔ a yaɣila paɣa mali gba pa lan saɣi ka ʒiya ŋɔ ka n bɔri yaama ka bi yɛn tahila ka o jɛli la. Chɛ n bali mini ma pam ka m ma zaɣisi ni ŋun ni ku ya ni o jɛma ni o je. Ni ŋun ka a yɛn bo o ti o tooi mali paɣa Kpaliŋ gariŋgam ŋɔ m mini o niŋ di sali taŋkpaŋ ka o yi n-chaŋ ka bi lan chɛbisi ma maa mani n yi chana n ku saɣi lala n ku deei li n yili ŋɔ a bia maa a bɔri o ŋɔ na M ba m bɔri o. A bɔri o ŋɔ na ni boota a bɔri o ni boota M ba m bɔri o. Ka yɛ yɛ ko ka ma kum na ni di ni o mi yɛla soya paɣa ŋɔ lee ka pa soya eh soya maa ni di gbunni pa soya n nyɛli so n nyɛ o a tooi baŋ ŋun nyɛ o maa di chaŋ kpana kpana ni so n nyɛ o ka wula yɛ ni so n nyɛ o ka di paai nayili naa n di viɛli ni ŋuni n nyɛ o ka naa gba ti yɛ ni so n nyɛ o to ŋuni n nyɛ o maa kalimi o zuɣu ka n piri zaɣali paɣa bɔbu so n nyɛ o zuɣu to zuɣu nyɛ da bɔri nya chɛba chɛm bɔri tima ni a bɔri ŋuna bɛ o to bɔri tima ni bɔ ta bɔri maa tima ɛɛ bɔri bi maa ah ti chɛba chɛma na o labisira ah nyɛma so n nyɛ o so n nyɛ o so bi nyɛ nyini nyɛ shuli yɛltɔɣa pa nyɛ ka o yɛn bo o ti ka maŋ ni so nyɛ so nyɛ maa ŋuna viɛ nyini ka nyɛ pa so ah yɛltɔɣa yoli. Achiri beni. N beni, ŋuni ba? Man. Man ba. Fiɛŋ. Ai. Fiɛŋ achiri. Ai. M bɔri niŋ ka a ti yɛla. A bi yaha nuu ka chɛ magaʒia bipuɣiŋga Jamira ka siɣi lɔhi dini ni a bo o ti maŋmaŋ. A ti nya yɛl shɛli nyin yihi maŋ kpalim ka a nuu. A wumya bɛ o? A ku ʒiya ka a ʒi a du ʒee ni. A'a, boli n doli di nyaŋa ka yɛbi yɛbi zee ka saa n-tahi a maa. Di yaa yina na ti zee ka bi nyɔri mo gba ka yi maa na. Chimi! A ka yɛn bo ti eh Jamila ti di Mahamad nyini ka yɛn bo. Eh? Di yaa lee yina. Wai! Nyama bimba yo. Kola kuni Kambɔŋ tiŋa. A tini maa ni laba ka tiŋa zim di kuna pa di chira pɔna a bi yɛn lu tiŋgbani ni. Hey! Ti bi lura ni o da gansi. Din yɛn sho ma ni pun bɔhi ni a yɛla yɛtɔɣ shɛli m-bala ni laba ka tiŋ maa. Man yi bi labi nyini a chiri ka tiŋa, nyini a chiri a ni tooi labi ma ka tiŋa. Ayai! Yaa tooi labi ma ka tiŋa. To man yɛn chɛmi yaa, eh, man kula laba n kuli yɛn chɛmi ka jɛ bɔbiri ŋub kuwa n-zaya ŋɔ, a ni yɛbiri yɛbiri zaya ŋɔ. Ŋuni? Jɛ bɔbiri! Jɛ bɔbiri ka yɛn tim na ka bɛ doli na nti ŋub kuwa. A chiri yɛn yɛlimi, M mali a ba tuhi n-gɔn ya soli. M mali a ba di tuhi n-gɔn ya soli. Naawuni zuɣu yɛn laba mi pɔhi ni ku yɛn paai a luɣ shɛli polo, man kpalikpaa ni bi niŋ a lala a chiri ni bi niŋ a lala shee je nyima n ba yidan bihi ni. To jɛbɔri maa yi chɛ a, jɛbɔri maa yi chɛ a. Di ti ti nini o. Nyama a ni ka yɛbili mɔɣa maa nyini. A chiri. Chɛm yi yee. Ai. Ai. Nyama di ti chaɣiri paati dundɔŋ ŋɔ ni. Nyama binshɛɣu din be gariŋ zuɣu ni din be li ka kuli kpalli. A chiri a lan nyama a lan nyama. Binshɛɣu ni kpaɣi yiɣi zuɣusaa. N-nya, n-nya, n-nya di kpoma yiɣi. Di kpoma yiɣi. Chɛm yi nam na fi je to, bɔ yɛbu yɛbu zali la ka yɛbu ŋubɔ maa. Yaɣa yina. Chɛm yi yee. An baŋ ni yi shɛli na. Chɛ chɛ chɛma chɛma. Chɛm. Di daari ma. A'a. Chɛm. Ai. A bin kpii ŋɔ ʒiya ŋɔ zuɣu. A ni gbubi bin kpii ʒu shɛŋa maa, bɛ ŋɔ lee ne. Aa. Wai. Ya. Wa. Wa. O gbali n ti man ko ma diro ma wa o. A gbali n damba ka mai wara dun dɔn ma. La yi bi niŋ. La yi bi niŋ ka mani. To jama wunta. A gbali n. Ya jama wunta ŋɔ lua ka jɛ bɔri maa bi wa. To wunta ni lu ya chiri ka man kpalim kpa. An baŋ binshɛɣu din nyɛ ma. Ŋun yuuma ko ka te jɛn jɛŋ. Nyama ti ti chaɣiri paɣaba mina ya. Ŋuni. Nyini. Bo. Ti chaɣiri paɣaba mina. Bo. Ti chaɣiri paɣaba mina yee. Bɔ a gbuni ma. Ti chaɣiri paɣaba mina. Ya bɔ a gbuni ma. Ya ti chaɣiri paɣaba mina. A ka san fɔŋ. Aya den ya tɔɣa n bala. Diri. Diri. Zuɣu nyin tɔli ka. Aa. A ti yi ma da gbaŋ. Amaa ba. Bɛ shɛn ti ti gbura bi lɛ buɣa zaa. Wa. Kpankpa yɛli jɛlin jaha. Ni chaŋ pa. Okay. Dagbaŋ maa n-yɛli ni nyin dee yi laɣi pa kuriga yaaŋa nyin chaɣ solirigu sooga n-chaɣ tikpilli sooga. Bantora Salima ni gari ka tindam Kpaliŋkpam pahi bɛ zugu ka bɛ tumdi tuma ŋɔ Yuŋ yi mali nti zibira dabiɛm noli Ami a ni kpɛri ŋɔ maa a ni biɛɣu bee? Mahamadu bala. Ba mani. Wai. Zaman kwan maŋ yɛli ya. Ni yin di ti lɔɣa pa kurigu yaani ya. No maa ni ka so lirigu zuɣu amaa wumya. N ba ka bɔ n nyɛ soli lirigu? Soli bibiga ka a lili din nyɛ so liriga ka chaɣ ti kpulli zuɣu. N ba ti kpulli paracetamol. Ti Dagbaŋ ni kahina ti kpuli shɛŋa la chaɣiri bɛ a sani zaɣ kpeeni domi bi ti ti a bindirigu ka a di a pun ti yɛn kpuɣi la ka a puɣili di ka di ku kpuu a wumya amaa ni yɛra ŋɔ a chani ka n di chani mi chaŋ ka chɛ ka a dɔɣi yaansi maa nyaanga di so ni a chaŋ ka chɛ ma ka n ka yaa N ba ka ŋun biɛri n kpira.